Present continuous tense meeting 1. Hello, come back again with me. I am Sita Aulia, and for today I'm going to teach you online. The lessons for meeting 1 is grammar, vocabulary, and subject. In grammar, we will study about present continuous tense. Present continuous tense is something that is happening right now. Kejadian yang terjadi sekarang. So, for example, the sentence will be used to be am is are or plus verb ing. Kalimat-kalimatnya itu bakalan muncul to be am is are ditambahkan dengan verb ing. For example, eat makan. Saya sedang makan sekarang. I am eating now. So for the text, I'm going to give you this one. At this moment, I am studying English online. My teacher is explaining the lessons through a video on YouTube. My friends and I are watching that video at our home. Now, maybe one of my friends is lying on the bed right now, or maybe some of my friends are sitting in front of a desk right now. At present, we all are coming up on YouTube to understand to these lessons. So this is what happening right now. Ini yang sedang terjadi sekarang. Pada saat ini tuh saya sedang belajar bahasa Inggris online. Guru saya sedang menjelaskan melalui video. Teman saya dan saya sedang menonton video tersebut. Mungkin aja salah satu teman kami sedang berbaring. Atau mungkin juga beberapa dari teman saya sedang duduk di depan sebuah meja belajar sekarang. Sekarang ini, kami semua muncul di YouTube untuk memahami pelajaran hari ini. So, you can see the yellow one yang warna kuning at this moment, now, right now, or at the present. They are called adverb of time. Ini yang dinamakan dengan kata keterangan waktu, yang artinya sekarang ini, at this moment, pada saat ini, now, sekarang, right now, sekarang ini, at present, sekarang ini. So, ini menunjukkan mereka sedang terjadi sekarang. And the orange one, it is the to be plus verb ing. Dan yang warna-warna oranye ini adalah to be yang ditambahi dengan verb ing. Am studying, sedang belajar. To be verb ing. Is explaining, sedang menjelaskan. Are watching, sedang menonton. Is lying, sedang berbaring. Are sitting, sedang duduk. Dan are coming, sedang muncul. Mereka adalah to be ditambahkan verb ing yang menunjukkan kalau dia present continuous. Dan if it is negative, kalau dia negatif, plus not, tambahkan aja not setelah to be. Am not studying, sedang tidak belajar. Is not explaining, sedang tidak menjelaskan. Are not watching, sedang tidak menonton. Is not lying, sedang tidak berbaring. Are not sitting, sedang tidak duduk. Are not coming, sedang tidak muncul. And if it is in question, kalau di pertanyaan, to be and then subject. Subjeknya kita tukar dengan to be. Jadi to be-nya dulu baru subjeknya. Are you studying? Apakah kamu sedang belajar? Is your teacher explaining? Apakah guru kamu sedang menjelaskan? Are your parents and you watching? Apakah teman kamu dan kamu sedang menonton? Next, this one are the adverbs of time that I've told. Ini adalah adverb of time yang telah bicarakan tadi. At this moment, pada saat ini. Now, sekarang. Right now, sekarang ini. At present, pada saat ini. Dan kalau kalian ketemu kata 4 ini, berarti di kalimatnya itu adalah kalimat present continuous tense. So, for this, I'm going to review a little, review sedikit, bahwa we talk about to be, am is are. Am is for subject I, are is for you, they, we, and is for she, he, it. I'm going to test you. I, am, is, are, or writing now. I pakai am, is atau are. I pakai am. Saya sedang menulis sekarang. The girls, am, is, or are not shopping. The girls, anak perempuan itu. It seems like they sama dengan they, so we use are. Jadi pakai are. Next, if only girl, kalau girl aja. The girl, am, is, or are not shopping. She ya. The girl aja she, so plus is. So for this, am, is, or are your mom and your dad. Ibumu dan ayahmu. Yes, are. Karena your mom and dad itu adalah jamak, sehingga kalau kita ubah jadi ayu, they, we, she, it, jadi they. They pakai are. And this, her cat is sleeping right now. Am, is, or are? Of course is.
cat. It seems like it. Okay. What am, is, or are? You. What is for you? You itu digunakan are ya. Apa yang sedang kamu tonton sekarang? What are you watching now? So, there are some rules for verb-ing. Ada beberapa peraturan untuk verb-ing. The first is, if the verbs ended with E, we have to drop E and add ing. Kalau kata kerjanya itu berakhiran dari huruf I atau E dalam bahasa Indonesia, kita harus menghilangkan E-nya dan menggantinya dengan I. For example, come, yang artinya adalah datang atau muncul, we change into coming. E-nya dihilangkan dan plus verb ing. So, my sister and I are coming or coming up to the house. Yang mana yang benar? E-nya harus dihilangkan baru tambahkan ing. It is coming. My sister and I are coming up to the house. Next is, his sister is making or making a cup of tea. Yes, without E, tanpa E, making. The second is double the last letter and add ing to the short vowel words. Ada kata kerja yang pendek-pendek dan tengah-tengahnya itu adalah huruf vokal, vowel, A, I, E, O, U. So if you found kalau ketemu mereka, didabelkan huruf terakhir, kayak run, put, and then cut, sit. So kalau run, didabel, running, double. The boys are running. Next, if cut, kalau cut, cutting or cutting, cutting, double T. So kalau sit, sitting or sitting, double T ya, sitting. So next, the verbs ended with IE, we have to change IE become Y and add E. Jadi ada kata kerja yang berakhiran dari huruf IE, IE-nya itu diganti dengan Y, and then plus E. For example, lie, berbohong. Or maybe it can be berbaring, juga bisa berbaring ya, lie. I am lying or lying. Kita harus menukar IE-nya jadi Y. So the answer is lying, L-Y-I-N-G. Sedang berbaring, saya sedang berbaring di tempat tidur saya. So, tie, mengikat. His sister is tying or tying. Yes, tying. His sister is tying the rope, sedang mengikat tali itu. So, this is your jobs. Tugas kalian yang pertama adalah di buku grammar, on your grammar book. So, take out your grammar book. Page 12, halaman 12, present continuous. The first is part A. Look at the pictures, fill in the blanks with the correct words from the box. Jadi, lihat gambar dan lihat juga kata-kata yang ada di boxnya. Are working, sedang berjalan. Is teaching, sedang mengajar. Is washing, sedang mencuci. Is telling, sedang memberitahu atau menceritakan. Are playing, sedang bermain. Is doing, sedang melakukan. So look at the picture, cocokkan sama gambarnya kata-kata tersebut. For example, number 1, the boys, anak laki-laki itu titik-titik football in the field. Titik-titik sepak bola di lapangan. The answer is are playing, sedang bermain. From the box, kata-kata yang dipilih adalah dari kotaknya. Next, part B, fill in the blanks with the correct form of the verb and the brackets. The boy is crying, for example, cry. Jadi harus diisi dengan bentuk yang benar dari kata yang ada dalam kurung. Contohnya ini, bayi itu sedang menangis, dalam kurungnya ada cry, nangis. Jadi kita harus tambahkan to be and verb ing. Tambahkan to be sesuai baby, kalau baby kan to be-nya is. And then, yang di dalam kurung tambahkan ing, crying. So for example, number 1, my sister, what is the to be? To be-nya adalah is, and cook plus ing. My sister is cooking in the kitchen. That's it. 1 already been done. 2 and 3, please do by yourself. Dikerjakan sendiri. Next is for the worksheet. Di worksheetnya. So on your worksheet, present continuous tense exercise, same like part B, sama dengan part B. So kata-kata kerjanya yang harus kalian tukar adalah yang di sebelahnya. For example, number 1, bake.
memanggang. So, how to change? Gimana cara menukarnya? Cara menukarnya adalah plus to be tambahkan to be dan kata kerjanya ditambahkan built-in. Harus sesuai dengan aturan. So, she, to be-nya is bake plus in. Karena bake itu belakangnya adalah huruf i, so kita harus hilang i-nya, tambahkan i. She is baking the chocolate cake. Next we go to vocabulary. Vocabulary is like this on your worksheet, di worksheetnya. Just write the English correctly. Tulislah bahasa Inggrisnya dengan benar. For example, number 1 is rautan. What is the English of rautan? If you don't know, you have to find on your dictionary. Kalau tidak tahu, tolong dicari di kamus. Rautan is sharpener. So the next number, please do by yourself. Kerjakan sendiri. Next is part B, bagian 3. Nah, ini yang dia lihat gambar. This is crossword, teka-teki silang. So, for example, itu adalah gambar batang. What is batang? T yang diawali dari huruf T. That's akar. What is akar? Diawali dengan huruf R. This is B yang berawal dari huruf B. Itu namanya adalah cabang. What is cabang? And ini yang akhirannya huruf D, itu adalah biji. What is biji? Dan ini yang macam tomat, itu adalah buah. Dan yang ini adalah daun. What is daun? And the last is yang gambar bunga. What is bunga? I give you one example. It is this one. Cabang. Cabang is branch. So fill in B-R-A-N-C-H. So that's it. Thanks for watching. Does anyone have any question? You can find me on my WhatsApp. Okay, thank you so much.